Ba lɔŋ family ci nɛ yɛ nyɔk kɛ ciöl jɔk. Kä ŋi̱i̱cdan in ku kɔn guɔ̱ɔ̱r jɛ. Ŋot kɔn kɛ jɛn juɔk ba rɔwdiɛn. Min cɛ lar ɔ the motivated hope. Ku kɔn lɛ tekɛ cäŋ ɛn ba kɛl yɛn rep cɛri kɛ rialidan kä kɛ ro̱o̱dan kɛ wä kä cäŋ lɔŋä. So Friday cäŋ kä ba kɛl ɛ jɛn bi kɔn ruac kɛ jɛ mɔni bi gat cut bɛ mëë cɛ mat pan. Ruac göökni min bɛɛr ëë cɛ lat ëë tuɔɔk kɛ Jerusalem kiɛ mëë tath kɛ Jerusalem. Mëë ca Ezra jakä jɛ kɛnɛ ben Yecu kɛ buɔ̱nyni dɛ mɛ näk dɛ mɛ mëë ci ji̱ Israel ɛ reject. Ɛn tɛ bɛ ku bɛ nyɔk rɛy bɛ cu thuɔk piny kɛ kɔn kä Friday. So ci nɛ jiök bia kɛ mal, bia Bible kun kan, bia nyuak kɛ mɛth ni kun, kä mi ti raan kɛ thiec bi yɛn nɛ jɛ kä message bɔ as well. Kiɛ mi ti raan kɛ comment bɔ, dɛ min cɛ understand kɛ kui̱ kä nɛmɛ, bɛ lar ko kɛn ruac ni go̱o̱ni ti ti kiɛ ni̱n ti ti sometime kɛn wi̱c nath kɛn ka nyuun alɔŋ. So go̱o̱r ɔ bi kɔn a loc thi̱n, bi kɔn loc thi̱n ko ci Bible cɛ lat bä, but bi kɔn kula understand a gɔaa. Ɛn a gat cut. Baba ci nɛ welcome kä Friday ɔ bi rep cɛri bi bɛ mat kɔn kɛ mɛ ca lar kɛ kui̱ kä prophecy ɛmɛ. Ɛn bi kuɛɛr Kuoth te kɛɛl kɛ jɛ. Thank you. Ɛn yɛ tɛth lɔaac mi di̱i̱t mi cä luny kä yɛ. Cäŋ kä makɛl kä juɔk. Ɛn bi kuäär Kuoth bɛ te kɛɛl kɛ yɛ, kä bɛ te kɛɛl kɛ lat in bä latdɛ. Bɛ kɔn rep kɛ Yecu kädɛ min gɔaa ɛ rɛl rɔ. Ko bi ruanyni go̱o̱k kä ti̱ti̱ cop lɔcdan ɛ gɔaa. Guɔ bɛ ci wä mëë ci naath diaal tekɛ diw kɛ jɛ. Cɛ na ben nöŋ cop lɔaac kɛ mëë ci Yecu ben nɛy ti tekɛ ŋa̱th. Amäni kɔn bä ɛ gua̱a̱th bɛɛr ɛ ca tok run ti ba dhɔri rɛw ti, ni̱n ti ba dhɔri rɛw ti wi̱cdɛ kur diɔ̱k. Ɛ gua̱a̱th ëë ci thuk ɛ kɛ cɛ kɔn lɛ nyɔk kɛ naŋ gua̱a̱th mi bɛɛr bä. Mi dee a ci lo̱c nɛɛni ti ŋuan bä cɛ tekɛ diw. A lar kɛ jɛ ɛn ëë ca lat kɛ gua̱a̱th ëë dan yɛ kac. Ɛn ëë ti ŋuan. But kac Kuɔth länyɛ thuɔ̱k nath. Mi car kɛ jɛ dee Kuoth tekɛ kac. Kä thuɔ̱k Kuɔth thil mi ti kui̱cdɛ. Ɣän yɛn ɛmɛ bä ba thuɔ̱k. Ɛn ɣöö bi ni̱n guut kä kɛ gua̱a̱th lat kɛ thuk ja̱a̱ŋni da̱ŋ diɔ̱k ti. Ɛn ɣöö kɛ ni̱n guut kä thilɛ mi penɛ. Mi ci ni̱n ɔ rep ɛ cikɛ ŋuan. Te Kuoth kɛ luɔt mi rep ɛ kɛ kɛ jɛ. Rep ɛ kɛ kɛ ɣöö cɛ jɛ go̱r. Ɛn ɣöö bɛ te ram kɛl mi laarɛ. Ɛ ka̱n kɛ liŋ kɛn thuk Kuɔth ti gɔw. Kä kɛ kui̱dan kɔn nɛy tin ci rɔ riet Kuoth bä. Ŋot kɔn rɔm kɔn ɣɔw. Kä rɔm kɔn Kuoth. Run ɣöö canɛ rɔ gak piny. Go̱o̱ri jɛ banɛ cɛr kɔn wɛl kui̱ kɛl. Ɣöö cɛ go̱o̱ri bɛ tekɛ ram mi bath kɛ kɔn nɛy tin ŋa̱th kɛ Kuoth. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw banɛ thuɔ̱k mɛ dhil lath rɛydan. Mɛ ruac kɔn kɛ kui̱dɛ kɛ gua̱a̱th ɛmɛ ruac kɔn kɛ rip cäri. Mɛ rɛy kɔn cär kɔn. Mɛ rɛy bi cär ku. Ya ci kɔn cär kɔn dee rep kɛ mi jiääk mi ci bi wä kɛɛl. Kɛ min gɔaa ŋo̱o̱l loc kɔn ɛ banɛ jak. Dee kɔn cär kɔn rep kɛ mi gɔaa mi bi kɔn luäk. A bi kɔn naŋ kä min go̱o̱r Kuothɛ kiɛ min go̱o̱r kɔn ɛ banɛ jɛ kɛ Kuoth. Ɛ rep cär dan mɛ lot ni ɣöö ruac kɔn kɛ kui̱ juɔkni ti jɛn bärɔw ce̱tkɛ min canɛ liŋ. Kɛn juɔkni ti jɛn bärɔw ti kɛn ni̱n ti kur da̱ŋ rɛw wi̱c, ni̱n ti bathdɔɔri rɛw wi̱cdɛ kur diɔ̱k. Go̱o̱r kɔn ɣöö bi kɔn ɛ ŋa̱c in gua̱a̱th in tuuk kärɔ̱ kɛ jɛ. Kä go̱o̱r kɔn gua̱a̱th in guut kɛ kɛ bä bi kɔn a ŋa̱c ɛ gua̱a̱th in mith wä guut kɛ kɛ. Mi ruac Kuoth ni̱n. Lut ni ruac jɛ kɛ ruɔ̱ɔ̱m mi cɛ wee niɛn kɛl. Lot ni ruɔ̱n kɛl. Buk in dee kɔn jek thi̱n, dee kɔn jek kä kuɛn gan Israel. Ala Number, cio̱kä 14, bɛth 34. Ba kuɛn kɔn nyɔwa. Kuɛn gan Israel. Number, yeah. Okay. Cio̱kä 14, bɛth 34. Okay, 34. Wa cɛ lar i̱, nikɛ pek ni̱ni tëë lim yɛn kɛ nɛ mun. Ni̱n ti 40 bi cäŋ kɛl a ruɔ̱ɔ̱n. Bia riɛkdun rut kɛ ruɔ̱ɔ̱n, kɛ run ti 40 a bi yɛn jiɛɛk gakädä ŋa̱c kɛ yɛ. Amen. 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 Canɛ luɔt din ci Kuoth run ti 230. Ci kɔn a ŋa̱c cikɛ lot ni ni̱n, lot kɛn run ti 230. Kä run ti kukɛ rɔ lɔ tok nɛy. Tok kɛn kɛ yor ŋut kɛ piny ɛn ɣöö ba Jerusalem nyɔk kɛ lätni. Kɛ a ka̱n Kritho ni dap. Run ti 457. Jɛn tuk run ti ti kärɔ. Kä kɛn juɔk ni ti 70, ku kɛn a lon ŋu, duɔ̱ɔ̱p ŋun Kuoth kɛ kɛ jɛ. Ca wee tëëk mi ci Kuoth a la̱r rɛy ruaacni kɛ cɛ wee kɛn juɔk ni ti 70 ti. Mi wi̱i̱ kä wä ta̱a̱ny kä juɔk ni bärɔw mi kɛn ni nööŋ 490. Ɛmɔ lot kɛn ɛmɔ. Ɛ jɛn gua̱a̱th in ca gaat Israel kiɛ ji̱ Kuɔth ca kɛ moc kɛ gua̱a̱th kɛ ɣöö bikɛ kumɛ kɛ gua̱a̱, bikɛ wi̱cdiɛn riet kä Kuoth kiɛ cikɛ wi̱cdiɛn bi riet kä Kuoth. Ni̱ni tɔ̱ pek runi tɔ̱ ti ca kɛ rialikä, amäni ben Kritho, amäni buɔ̱nydɛ, amäni liaadɛ. Runi tɔ̱ dhil lät amäni liaadɛ tɔ̱. Gaat Israel ŋot nhɔk kɛn Kuoth, bi kɛn guɔ̱ɔ̱r min ci Kuoth a lat, min ca nööŋ kɛ Kritho kɛ rɔ cak du. Mi bi kɛn liŋ ni jɛ kiɛ bi kɛn guɔ̱ɔ̱r ni jɛ. Cɛ tuɔɔk kä Baibol ɛn ɣöö kɛn gaat Israel kiɛ lat tëë ca ka̱m Jews ala do̱riɛn ɛn ɣöö dee kɛn ba Jerusalem nyɔk mi lat kɛ jɛ. Kä ca kɛ moc kɛ gua̱a̱th kɛ ɣöö kɛ rɔ ri̱t kiɛn. A kɛ kui̱ ŋukä kɛ ɣöö ci ram min kään kɛ mëë la kɛn te näk kɛ kui̱dɛ cɛ ben. Jɛn ci ben ɔ ala ram min bi ben li̱w kɛ kui̱diɛn kä bikɛ kään. Go̱r kɛ jɛ bikɛ ŋa̱thdiɛn lath kä Kritho kɛ gua̱a̱th. Ɛŋu ci tuɔɔk ɔ? Kɛn run 70 ti ci kɔn ŋa̱c ca kɛ ta̱a̱ny kä bärɔw cikɛ run ti 400. Pek mɛ ca ka̱m gaat Israel kɛɛliw. Mëë ci run ti thuk cikɛ guut. Guut kɛ nɛy. Bi run ti 223 bikɛ ŋuɔk raar kä run ti 490. Ŋu bi kɛn ɛ nööŋ mɔ? Bi kɛn ɛ nööŋ kiɛ bikɛ thuɔ̱k kɛ ruɔ̱ɔ̱n 1861. Bi kɛn ɛ nööŋ mi wi̱i̱ run ti wä ŋuɔk raar thi̱n. Okay. Ca wee cikɛ thuɔ̱k nɔ. Ɛŋu ci tuɔɔk kä ji̱ Jews? Kɛ kɔr la ruac Kuɔth ëë lat kɛ kɛ. Cikɛ thuk Kuɔth kɛ ɣöö ci kɛn kɛ lo̱k. Nakɛ dämandan ni Stephen, raan ŋäth kä Kuɔth. Nakɛ jɛ kɛ run kɛ AD 34. Ɛ AD 34, ɛ jɛn gua̱a̱th ëë wä ruac Kuɔth kä jur kɛ jɛ. Ɛn ɣöö ba thuk Kuɔth ci gɔw jakä cop wi̱i̱ diaal tëë thiëëk kɛ gaat Israel. Cop kɛn, cop ruac Kuɔth kɛ di kɛn i̱ ti la jur. Ɛŋu ca lɛt kä jaakɔ? Ci Puɔl a lar kɛ thokdɛ ɛn ɣöö mi ca ruac Kuɔth lo̱k bä wä kä jur. Kɛn jaak diaal te rɛy wec kä Jerusalem ca kɛ lɛl di? Ca kɛ juɔc raar kä Jerusalem. Lot cikɛ wäni. Mi kuɛn kɔn, mi jek kɔn gua̱th diaal di cikɛ wä thi̱n. Tha̱a̱ŋdiɛn wä kɛ Indian, tha̱a̱ŋdiɛn wä kɛ Ethiopia, Egypt, rol Arab, mɛn Asia. Ci Puɔl wä kä Rom. Wëë thuk Kuɔth kɔw la jur kä Rom. Ram ëë ci duɔth, ci Jɔ̱ɔ̱n duɔth. Jɔ̱ɔ̱n ku nyuuth lɔ gɔrɛ. Ram ëë ci wä kä Samaria ɛ Pilip. Ci kɔn mëë ci Kuoth wä lat kä Samaria ci kɔn ŋa̱c. Lun ni ci ruac Kuɔth ëë guic kɛ dee kulɛ jiɛɛn gaat Israel kɛ jɛ. Wä kɛn a lat jur. Cikɛ thol kɛ ɣöö bi kɛn nhɔk bɛ kɔn tuɔɔk rɛydiɛn bi kulɛ wä kä jur. So ci ruac Kuɔth jiɛɛn ca nööŋ jur, cɛ cop kä jur. Cäŋ kɛn kɔn cop kɛn gua̱a̱th ëëdan, cɛ jur ti ce̱tkɛ kɔn ti tekɛ thuk go̱o̱li, ti tekɛ cieŋ go̱o̱li, cɛ ruac Kuɔth cop kä kɛ. Ruac mɔ cɛ tuɔɔk nɔ. Mi ku kɔn jiɛɛn ɛn run ti cikɛ thuk. Cikɛ thuk mi ku kɔn run ti 30. La AD 34 mi wakä wä mat kɛ run ti 781. Bi kɛn i̱ nöŋ run ti 794. Jɛn ruɔ̱n i̱ thuk kɛ run ti 203. A jɛn duɔ̱ɔ̱p ëë ci Kuoth a rialikä bä ɛn ɣöö ɛn thuɔ̱k ɛn go̱o̱rkɛ bɛ dhil jɔɔc kɛ gua̱a̱th ɛmɔ. Ya tëëkɛ ti go̱o̱rɛ bi kɔn kɛ kuɛn ɛn wanɛ mɔ. Bɔkni ti bi kɔn kɛ kuɛn kɛ ɣöö bikɛ kɔn kulɛ luäk. Kuɔlɛ tuɔɔk di ɛn ɣöö ba mi cieen ɛmɛ ba ben lat ɛ ɣɔw. Wanɛ mɛ a kɛn gua̱a̱th ɛn bi cop kɛ ruɔ̱n 794. Cɛ tekɛ ram mi ci Kuoth ɛ wɛt kiɛ cɛ nyuɔ̱th duɔ̱ɔ̱r mi ci wi̱cdɛ la̱th kä Baibol. Ko bɛ mɛ ca gɔ̱rɛ kä dee nhial bɛ luɔt jek mi thuɔ̱k kiɛ ciɛ thuɔ̱k. Ram mɔ ŋa? Ɛ wut mi cɔal i̱ William Miller. William Miller ci Kuoth ɛ nyuɔ̱th ɣöö dee nɛmɛ cop lɔɔcdɛ, but cɛ te mi cɛ dak. Mi kɛn cop lɔɔcdɛ. Dɔ̱ŋ cɛ cu guic ni ɣöö duɔ̱ɔ̱p ëë cɛ kɛn ni̱ni tɔ̱ calculate ni kɛn duɔ̱ɔ̱p ëë ci kɔn lat kɛ jɛ mɛ. Cɛ cu car ɣöö okay, kɛ run ti mi thuk kɛ kɛn ruɔ̱n bi bɛnɛ. Lot ni ɣöö ɛn Kuoth wi̱c muɔ̱ɔ̱n jɛn bɛ tanyɔ. Thilɛ gua̱a̱th tɔ̱diɛn mi tekɛ dueer mi dee tany. Ci William Miller ɛ ka̱n inɔ kɛnɛ nɛy diaal tëë ci nɔmɔ mat kɛ jɛ kɛɛl. William Miller a raan Winitkä, a raan Methodist Church. Thilɛ mi cɔal i̱ Adventist mi ci rɔ ni tok ɛn gua̱a̱th ëë tok William Miller. Ruanyni go̱o̱kä ti ce̱tkɛn tɔ̱tɔ̱ ɛn ɣöö ba kɛ dhil ka̱m tiit ɛ ji̱ ŋäthkä. Mëë ci William Miller ɛ ŋuɔk thi̱n, cɛ ŋuɔk thi̱n inɛ. A jɛn ni kɛ ruɔ̱n 1843. A wa bi Kritho bɛ ben piny. Bɛ ben wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ cäŋ kä 22 kä pay wa. Ci nɛy ti ŋuan ti ŋa̱th kɛ thok Kuɔth ti gɔw cikɛ rɔ jiɛc wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mɛr kɛmɛ. Ɛn ɣöö bi nɔmɔ dhil tuɔɔk. Mëë cɛ pak kɛn ɛ tuɔɔk. Ca mi ci lɔc naath yar ɛlɔ̱ŋ. Nɛy diaal tëë ci ŋäthkä. A tha̱a̱ŋdiɛn no̱ŋ cikɛ li̱w ɛ thiek ŋa̱th. Ku ci kɛn ɛ lar Baibol bu la duŋ kackɛ ci mi thuɔ̱k. Ca William Miller ca cɔl i̱ gua̱n kackɛ. Ɛn ëë ca pen ɣöö bi William Miller ɛ la̱t bɛ nɛn kɛɛliw. Ci Kuoth lon ɣöö cɛ thol. Ŋot Kuoth go̱o̱rä kɔn. Go̱o̱rä jɛ thuɔ̱k kɛ ca ci te yɛ ka̱n cuɔp William Miller. Go̱o̱rä jɛ ba dhil cuɔp. Kɛ 1844, ëë ci ŋɔak pɛn thi̱n in ëë diaal ku jiɛn rɛy ŋäthkä. Wa car ti kɔ̱kiɛn. Ɛn ɣöö ci Baibol ɛ thuɔ̱k. Cɛ tekɛ nɛy ti ci Kuoth kɛ nyuɔth min ci dueer. Ɛŋu ci dueer ɔ? Ɛn ɣöö ba gua̱a̱th rɛl gɔɔydɛ rɔ tany. Ka̱n lar ba wi̱c muɔ̱ɔ̱n in jiääk i̱ ba tany. Gua̱a̱th rɛl gɔɔydɛ rɔ ɛ gua̱a̱th in te Kuoth thi̱n. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n la kɔn la ŋäc kɔn ɛn ɣöö la göök palkɛ kiɛ bo̱o̱th palkɛ la kɛn ɛ wä gua̱a̱th rɛl rɔ. Kɛ cäŋ luel dueeri. Ɛn Yecu mëë ca bi näk. Mëë ku bo̱o̱th pal kä ruacdɛ lɛ lat. Kɛ cap kɛn kä mëë ci Kuoth rialikä kɛ rim leyni kɛnɛ det. Kɛ diit. A jɛn cia kuäär pal kä mɔ. Mi ram go̱o̱r wä bi cop lɔɔcdɛ. Kuɛn Ibru kɛ ni kɛ ciök 5. A wä ni kɛ ciök 9 kiɛ ciök 10. Kuɛn a cop lɔɔcdu thiec Kuoth kɛ wä bɛ ka̱mi kɛ yiëë. Yecu a jɛn kuäär palkɛ kuëlɛ jiɛɛn wee nhiam Kuɔth. Dueer nɛɛni kɛ diaal tin ci jɛ ŋäth bɛ kä wä woc nhiam Kuɔth ce̱tkɛ mëë la Aaron a wä gua̱a̱th rɛl gɔɔydɛ rɔ wee dueer nɛɛni diaal wee kä woc. Wee thi̱n kɛ ŋu? Wee thi̱n kɛ riɛm leyni. Ɛn Yecu wee nhiam Kuɔth. Ko bɛ dueer kɔn woc kɛ riɛmdɛ. Ɛ jɛ mëë ca kui̱ gua̱a̱th ɛ William Miller. Ca ben nyuɔth naath ti ci rɔ ka̱m pal ɛn gua̱a̱th ëë ci lɔc naath ku jiääk. Kɛ ɣöö ci thil gua̱a̱th ɛ puc ɛn nɛ ca latdɛ, lot ni ci Baibol thil luɔt. Cɛ te naath ci rɔɔdiɛn ka̱m pal. Thɛk minni ci Kuoth kɛ nyuɔth mi lät Yecu jɛ. Cikɛ Yecu nɛn jɛ yɛ gua̱a̱th rɛl rɔ. Gua̱a̱th ila kuäär pal, kua̱r pal ka te thi̱n ni ciaŋ. Pɛt kɛ lämbäri. Waŋ kɛ wal ti kuɔr kuɔɔr. Kɛn Yecu nɛn kä duel in dɔ̱ŋ kuël wä duel rɛl gɔɔydɛ rɔ min te luëk Kuɔth thi̱n. Nhiam Kuɔth. Kɛ kui̱ dueeri kɔn ɛŋu ci tuɔɔkɔ? Mɔ wä Yecu gua̱a̱th rɛl gɔɔydɛ rɔ mɔ kɛ jɛ. Ca luk tok kɛ ji̱ Kuɔth. Ba tok kɛ nɛy dee ci li̱w. Amäni mi cɛ cop kä nɛy tin tëk. Ci kɔn a ŋäc mi ci luk nɛɛni tin ci li̱w thuɔ̱k a luɔk ni kɔn in tɛmɛ kɔn nɛy ti tëk ti. Mi wä Yecu pek nɛɛni kɛ diaal wä ŋa̱c. Tin ci lo̱ckiɛn ka̱mɛ. Kä cɛ thil rat dɔ̱diɛn mi lɛl ɛ go̱r in ɣöö bi ben kä Kuoth. Ba Yecu ka̱m kuäär, ba kuäär kua̱r kä ba ruëëc ruëëc. Mi ca kuäär. Thil ram bi lɛ thiec i̱ ɛ lɔcdu kɔc kɛ Kuoth. Ci Yecu luaŋ bum kä te cɛ ka̱n. Nɛy diaal in ci gɛm kɛ jɛ. Bɛ ben kɛ buɔ̱m kɛnɛ gui̱th mi di̱i̱t bɛ ko̱r tɛr kɛ kɛ. Bi guudiɛn ɛ min ca lar ɛn ɣöö bikɛ wä baar mac. Mi thil pɛk cikɛ nɛk Kuoth. A kɛn nɛk rɔ tɔk rɔ ɣöö kɛn ɛ go̱o̱r bikɛ thuk Kuoth ti gɔw i̱ bi kɛn kɛ liŋ kä bi kɛn kɛ ŋa̱th. So ɛ jɛn min ci tuɔɔk ɛ mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Kä jɛn mɛc dee kɔn ɛ kanɛ, min dee kɔn ɛ luäk kɛ cär kɛ jɛ. Dee kɔn ɛ jɛ kä gam in di̱i̱t. Pec 2:15. Ɛn duŋ William Miller ɛmɛ. Tin min ci tuɔɔk thi̱n mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Cɛ tuɔɔk kä nyuuth cio̱kä wäl. Ko tëëkɛ ko̱l mi ca ka̱m ca Jɔ̱ɔ̱n jiök camɛ. Bɛ liɛm thokdu ce̱tkɛ liɛth tuar, but bɛ kɛc ji̱du ɣɔr. A jɛ disappointment i̱ ci tuɔɔk kɛ 1843. Mëë ca lar i̱ bi Kuoth ben piny kɛ jɛ kä cɛ. Kɛ 2000 ci ni ci Miller na nöŋ mi cia thuɔ̱k. Lotdɛ ni Bible ci thuɔ̱k. Ɛn ti banɛ ŋa̱c. Ɛn ni mɔ dee kɔn jak i̱ jak loc kɔn ɔ kiɛ jiäk loc kɔn kɛ Bible. I̱ kɛ ɣöö kɛnɛ min cɛ lar in nɛɛth kɔn ɛ kɛnɛ cuɔp kɛ gua̱a̱dɛ. Gal Kuoth kɛ kui̱dun kɛnɛ kui̱da. Ɛn ɣöö cɛ go̱r bi kɔn li̱w. Go̱r jɛ bi kɔn kä. Dial ni rɔɔkɛ. Cɛ cop. Kɔn pɛc diaal ci duer kɔn pɛc. Luɔ̱nynɛ kä Kuoth. Ce̱tkɛ mëë ci gaat Israel luny kä Jerusalem. A jɛn ka̱n ɛn bi kä jɛn banɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛn banɛ ka̱n tëëkɛ jɛ. Ya tëëkɛ bɔkni ti go̱o̱rɛ bi kɔn la̱r min ci min tuɔɔk ti ce̱tkɛn tɔ̱tɔ̱ kɛ jɛ. Mu kɔn kuën kä Libai. Ba kuën kɔn nyɛ ɣɔn Libai cio̱kä 16. Bäth 29 kɛnɛ 30. Minɛ ɣɔn kɛ mi kuɛn kɔnɛ. Nyɛ ɣɔn kuɛn yɛ kɔn. Libai cio̱kä di? Cio̱kä 16. Bäth 29 kɛnɛ 30. Okay. 29 kɛnɛ 30. Libai. Ciök kä 10. Juni ciök kä 16? No, ciök kä 16. Ciök kä 16, bɛth 29 kɛnɛ 30. Okay. Cɛ lar i̱ tiɛt ca̱ŋ luël. Libai ciök kä 16 bɛth 26, cɛ lar nɛmɛ ba ŋut mi do̱raar kä yɛ. Ɛn ɣöö kɛ cäŋ kä 10 kä pay bärɔw yɛtni, yɛn ji̱ Israel kɛnɛ nɛy tɔ̱ cieŋ rɛydun tɔ̱, bia thɛɛk kä thilɛ la̱t mi bia la̱t. Kɛ ɣöö ɛn cäŋ ɛmɔ ba yɛ luɛl kä ba yɛ lak kɛ dueerkun diaal, bia cu gɔw nhiam Kuoth. Ɛn ni jɛ? Amen. Okay. Ya, mɛn ca lar kɔn wanɛ mɛ, la kɔn a lar ɣöö kɛn gaat Israel in ciaŋ i̱ cieŋ kɛ lo̱ŋ cikɛ rɔ ka̱m raar rɛy nath. Ca wee mäni nɛy diaal te rɛydun tɔ. Lotdun te jur te rɛydiɛn. Ti cieŋ kɛ kɛɛl. Mi ŋa̱thkɛ Kuoth. Bi kɛn diaal thɛɛk kɛ ni̱n da̱ŋ 10. Ɛŋu bi Kuoth ɛ la̱t ɔ? Kɛ bo̱o̱th pal kɛ min di̱i̱t. Bɛ dueerkiɛn ba kɛ woc. La̱t ila la̱t jɛ. La raan ɛ bek kɛ dɛlɛ. Dee lubi ɛ näk ɛ ji̱n. Ko bi dueerku bi kɛ la, bi tetdu lath wi̱i̱dɛ. Bi dueerku lam thi̱n. Bi ŋot ɛ ji̱n. Ko ci dueerku lath wi̱i̱dɛ. Bɛ dee li̱w kɛ gua̱a̱du. Lut ni ɣöö Yecu Kritho jɛ ram mi bi li̱w kɛ gua̱a̱da. Bi kuäär palkɛ bɛ thäk dɛɛl la Yecu Kritho bɛ näk bɛ riɛmdɛ naŋ. Bɛ naŋ gua̱a̱th rɛl gɔɔydɛ rɔ. Kɛ ɣöö bi Kuoth wä tekɛ kɔ̱c lɔaac kɛ ŋuɔ̱t kɛ tin ca tun. Cikɛ ŋuɔ̱t tëë gɔ̱r Muthɛ kɛ ŋuɔ̱t da̱ŋ 10 tëë gɔ̱r Kuoth kɛ yatdɛ. Ba wi̱c thundu kɛ wä kieth kɛ riɛm. Jɛn gua̱a̱th in dee kɔn kɔm kɔc kɛ lɔaac Kuɔth thi̱n. Wi̱i̱ ŋuɔ̱t ni Kuɔth. Ci ɣöö ca kɛ woc kɛn ŋuɔ̱t Kuɔth lia̱a̱ Yecu. Kɛ ɣöö cɛ kɛn kɔn kä ŋuɔ̱t, kɛn ni kɔn kä duer. Ɛn kä kɔn lɛ tul ŋuɔ̱t. Ŋuɔ̱t ka ni thi̱n ŋuɔ̱t ni kiɛn kɛ ɣöö jɛn ciaŋ Kuɔth. Ɛ rɛl gɔɔydɛ rɔ. Ɛn a ca kuën kɔnɛ. Dee cop lɔcdan a gɔaa. Ɣöö go̱o̱r Kuothɛ, ɣöö banɛ rɔ ka̱m Kuoth. Tëë gua̱a̱th mi cɛ la thi̱n kä mi kɛniɛ kä bäth 27. A wäni kɛn ciök ɛmɔ kɛɛliw. Tëëkɛ gua̱a̱th mi cɛ la ram mi bi te ɛ ci mi ce̱tkɛ nɔmɔ lɛt ɔ lot ni ba ŋuɔk raar. Kä mɛ la̱t kɛ mɛ. Kɛ ɣöö duŋ nath ben nhiam Kuɔth. Jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛn ci Kuoth rialikä bi na kɛn kɛ jɛ. Ba dueer na luɛl ɛn cäŋ ɛmɔ. Ram mi kɛn ɛ nhɔk kä ba dueer kɛ luɛl lot ni ɣöö cɛ thil ŋa̱th kɛ Kuoth. Kä kɔn kualɛ la̱t i̱ di̱i̱n tɛmɛ. Tëëkɛ rim ti naŋ kɔn kɛ gua̱a̱th rɛl gɔɔydɛ rɔ nɔ. Ɛŋu dee kɔn ɛ pa̱a̱rɔ kɛ luaak Kuɔth ɛmɛ mɛ ci Yecu wä thi̱nɛ. Kä laŋ naath kɛ ni̱n da̱ŋ 10 kä mi naar Kuoth. Ɛ luaak kä mith. Ɛnɔ dee kɔn ɛ jekɔ ɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Ci Kuoth ɛ rialikä. Ɛn ɣöö dee la̱t mi ciɛ nɔmɔ dee la̱t thi̱n ni Kritho. Mi wä kɔn wä kä ji̱ Korinth in nhiam ciök kä 6 bäth 19 kiɛ cäŋ kɛn kɔn kä 16. Dee kɔn luäk bɔnɔ, but kanɛ jɛ kä 19 kɛ wä bi gua̱a̱rdan bɛ thiak. Ɛŋu cɛ lar kɔnɔ ni ɣän kuɛnɛ. Ji̱ Korinth what? Ji̱ Korinth nhiam ciök kä 6. Okay. Korinth nhiam cio̱k 6 bɛth. Bɛth 19. Bɛth 19. Mi ni kuɛn. Bɛth. Okay. Ji̱ Korinth nhiam cio̱k 6 bɛth 19. Cɛ lar nɛ. Kiɛ kui̱c kuecɛ jɛ ɛn ɣöö puɔ̱nydun ɛ jɛn duel in cieŋ Yiëë in Gɔaa in Rɛl Rɔ thi̱n rɛydun, min ca ka̱m yɛ ɛ Kuoth. Yɛn ci yɛn a la nyin pua̱nynikun. Yɛn ci yɛn lɛ la nyin pua̱nynikun. Ɛn ni jɛn. Rep kɔn kä cio̱k 3 bɛth 16. Cio̱k 3 bɛth 16. Yeah. Yɛn cia jɛ ŋäc ɛn ɣöö la ba luaak Kuɔth kä cieŋ Yiëë Kuɔth rɛydun. Mi yɛ raan luaak Kuɔth bi Kuoth ram ɛmɔ däk kɛ ɣöö luaak Kuɔth rɛl rɔ kä yɛn, kä kɛ yɛn luaak Kuɔth ɛmɔ. Amen. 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 Ya, ci kɔn bi guic ni luaak Kuɔth in ca lat la tic. Ɛn gua̱a̱th rɛl gɔɔydɛ rɔ. Ëë ci Kuoth rialikä kɛ ɣöö bi luëë kɛ te thi̱n. Lot ni ɣöö cɛ rialikä ala rɛy ran. Rɛy ran ɛ jɛn gua̱a̱th in bi luëë Kuɔth thi̱n kɛ ŋa̱th. Min dee kɔn a ŋäth kɛ jɛ i̱ ɛ thuɔ̱k ci Kuoth a lar bɛ ŋuɔ̱t kɛ bɛ kɛ gɔ̱a̱r rɛy lo̱ny ni kɔn. Bɛ kɛ gɔ̱a̱r thi̱n kɛ yiëë. Kä kɛ bɛ kɛ gɔ̱a̱r cär ikɔn. Kɛ ci kɔn kɛ bɛ pa̱r wec. Kä thilɛ mi bikɛ woc rɛydan kɛ ɣöö te kɔn kä ŋa̱th. Mi cikɛ jiɛɛn ɛ cikɛ thil rɛy lo̱c ni kɔn. Ŋa̱th dee ŋa̱th kä kɔn. Lun dee kɔn ŋa̱th Kuɔth pɛl. Ŋa̱th Kuɔth cɛ thil luɔt. Puɔ̱ny in jɔak diɛn in bi kɔn ben thi̱n. Ɛn thuɔ̱k run ni ti̱ti̱. Run ti 703 thukɛ kɛ ruɔ̱n 1844. Ɛ jɛn tuk Adventist kɛ rɔ. Mi kualɛ lar i̱ Adventist i̱ kɛ ji̱ kac kɛ. But ciɛ kac ɛn ci kɛn ɛn lat kɛn ɛmɛ. A thuɔ̱k mi go̱o̱r Kuoth ɛ dee kɔn diaal ɛ lat kä dee kɔn diaal ɛ liŋ. A thuɔ̱k ɣöö di, a thuɔ̱k ɣöö a luɔt bä kɛ ɣöö ba thuk Kuɔth thuk gɔw nyɔk kɛ lat kɛ jɛ mɛ thuk Kuɔth thuk gɔw ti ca lat ni kɛ gua̱a̱th mi ci nan. Ɛŋu la ben nyɔk kɛ lat kɛ kɛ mɔ kɛ ruɔ̱n 1844 kä ca kɛ lat ni wal. Ɛŋu ci dueer ɔ? Canɛ min ci dueer. Ala ji̱ ŋäthkä. Kuoth go̱o̱rɛ jɛ bi kɔn a pal. Ce̱tkɛ min go̱o̱rɛ. Ce̱tkɛ min cɛ lar. Ci kɔn a bi pal. Ce̱tkɛ min go̱o̱r kɔnɛ. Ce̱tkɛ min ci kɔn a lar. Ŋui̱ny dup diaal tin pal kɔn Kuoth kɛ kɛ. Banɛ dhil ŋa̱c kɔn ji̱ Kuoth. Mi pal kɔn in Kuoth ɛ kɛl ɔ. A ram ɛ jak kɔn kä ɣöö banɛ te go̱o̱l mɛ. A ram ɛ nhɔk Kuoth. Kä mi cɛ Kuoth nhɔk bɛ nɛy tin ɣɔ̱n nɛ pal Kuoth bɛ kɛ nhɔk. Cɛ kɛ bi nhɔk. Bɛ go̱r ni wä bɛ kɛ riɔr ni wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mɛ. Kä duɔ̱ɔ̱p mi bɛ riɔr kɛ ciɛ wä bɛ kɛ näk. Ko mëë cɛ jak näk duŋ la ruac Kuɔth cua guut ciɛ ci guut. Kɛ ɣöö kɛn i̱ ti ca thuɔ̱k Kritho kɛn Kuoth ni. Ya, cä tekɛ background. Guay, guay. Ɛn ëë ci tuɔɔk. Cɛ tuɔɔk inɛ. Ɛn duɔl Kuɔth mi cɛ thuk Kuɔth ti gɔw ti bi nyɔk mi latdɛ kɛ. A bi mɛni ben Yecu. Bi thuɔ̱k in ca ka̱m kɛ Yecu Kritho. Bi gua̱n tɛɛr Kritho. Ɛ jak mi ci wä kɛ duɔ̱ɔ̱p in tekɛ Baibol. Kɛ kɔn ji̱ Kuɔth kɔn diaal. Ko canɛ Kritho ŋäth. Duundɛ ɣöö nɛ luɔcnɛ wi̱dan kä Baibol. Bɛ Kuoth bɛ wäŋ kɔn lɛp, bɛ kɔn ka̱m min go̱o̱rɛ mɔ nyuak kɛ thuk Kuɔth ti gɔw kɛ lat kɛ jɛ mɔ. Mi wä kɔn kä thuk ja̱a̱ŋ da̱ŋ diɔ̱k. Rial kɛn kɔn kä ku banɛ min ca rialikä a gua̱n jiäkni bi kɔn ŋa̱c. Ca nyuɔth kɔn kä Baibol. Ɛn canɛ jɛ nɔ ka wä lɔcdan a gɔaa. Ɛn ram mi go̱o̱r Kuoth a cari min ci Kuoth a lar. Ka ŋäc ɛ tëëkɛ gua̱n tɛɛr bä. Ɛ mi ci min ci Kuoth a lar bi guɔ̱ɔ̱r. Lut ni go̱o̱r gua̱n tɛɛr ɛ bi dhil coth kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ci wä kɛɛl kɛ duɔ̱ɔ̱p Kuɔth. Yath ni ŋa̱thdan kä Baibol. Ce̱tkɛ mëë canɛ lar kɔn ji̱ Presbytery mëë bä kɔn raar kä Catholic. Ɛn ɣöö Baibol ni kärɔa. Ɛ jɛn banɛ dhil guɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö jɛ riɛt Kuɔth. Mi cia duŋ Baibol kä kärɔa. A tëëk mi ca mat thi̱n. Ikɛ wä bi Baibol wä gɔaa kä carɛ raan. No, cɛ kɔn bi naŋ. Ɛni min dee lar kɛ ŋua̱th mɛ. Hello. Dee lar yɛ tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t. Dee yɛ lar tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t. Ko canɛ nɛmɛ liŋ. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ëë ca lat dee nhial kɛ jɛ kä cio̱kä 8 bäth 14. Ɛn ɣöö ba gua̱a̱th ɛ rɛl gɔɔydɛ rɔ wä tany kɛ jɛ. Gua̱a̱th rɛl gɔɔydɛ rɔ cuanɛ kɛn i̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Ɛ ro̱l nhial. Kɛ gua̱a̱th rɛl gɔɔydɛ rɔ cɛ ti wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kɛ ɣöö mi gua̱a̱th mi rɛl rɔ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n wanɛ mɛ ca dee lɛ tany. Kä min tany kɛ ro̱l gua̱a̱th rɛl gɔɔydɛ rɔ ro̱l nhial kɛ jɛ tany jɛ kɛ yiëë kɛ ɣä. Kɔn ji̱ ŋäthkä diaal. Ɣöö ba dueer kɔn ba kä woc rɛy bok kɛn ca kɛ gɔ̱a̱th thi̱n ɛ Kuoth. Kɛ ŋa? Kɛ Yecu Kritho. Banɛ cu cuɔ̱ŋ nhiamdɛ la ti rɛl kärɔ̱. Bi Kuäär Kuoth te kɛɛl kɛ yɛn diaal, ŋuäthnikun diaal, kɛ thok kɛ ca ka̱m kɔnɛ. Te kɔn kɛ thiecni da̱ŋ diɔ̱k ti ca lath piny wanɛ mɛ. Kɛn thiecni da̱ŋ diɔ̱k ti̱ti̱. Ya, ruac ɛmɛ dɛ. Okay. Kɛn thiecni da̱ŋ diɔ̱k ti̱ti̱ tin ca ka̱m kɔn ce̱t mi canɛ ri̱wdiɛn loc bä wanɛ mɛ. Luɔc in canɛ loc ri̱wdiɛn ɛ ɣöö nɛ ca William Miller jekɛ ŋi̱i̱c kädɛ. Jekɛ ji̱nikä. Ya thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi dee raan ɛ jek mi ci bä kɛ Kuoth. Min canɛ liŋ ɛn Miller mi kɛnɛ cuɔp kɛ lätni ce̱tdɛ mi ka̱n cuɔp bä a dämandan ni Martin Luther. Ɣöö Martin Luther ka̱nɛ nyuɔ̱th thuɔ̱k kɛɛliw. But mëë ca nyuɔ̱th mi ŋa̱thkɛ, min bi na kään kɛ jɛ. Kɔn ji̱ Presbytery diaal, ɛ jɛn canɛ to̱l thi̱n, ɛ jɛn mëë canɛ ŋa̱c yɛ thuɔ̱k, thilɛ ram ba kɛn kɛ raan. Bi kɔn ɛ ŋa̱c i̱ min ci Kuoth ɛ lar, gua̱n diaal, ɛ jɛn min tiam, min jiääk. In dee kɔn wä thi̱n. Mi rɛwdɛ, ɛ min ca lat kä Daniel cio̱k 9 bäth 24 wä ni kä 27. Thuɔ̱k in bi kɔn luäk. Mi ci ruaacni nath cop lɔcdan, bi min ci Baibol a lar cop lɔcdan. Mi tëëkɛ ram mi lätdi duɔ̱ɔ̱r kä jɛ cop lɔcdu, lɔcni wi̱cdu kä Baibol. Ram mi bi ji̱ wä luäk kɛ jɛ ɛ bɛ cop lɔcdu ce̱tkɛ Puɔl. Ɛ Yecu Kritho kɛ Yiëë Thok Kɛɛdɛ. Banɛ jek. Kuäär ni Yecu Kritho kɛnɛ kɔn ba̱ny piny baaŋ ala rɛɛni. Kɔn ba̱ny yiëëdɛ. Min diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Ɛ ruac li̱eŋdan kɛ ruac go̱o̱kä cap kɛn kɛnɛ mɛ. Ɛ ruac go̱o̱kä kɛnɛ mɛ. Ciɛ cap ran ɛ cap Kuɔth. Ko mi dee nɛy diaal cua go̱o̱k. A mi la jek raan. Thilɛ mi dee kɔn pen ɣöö bi kɔn go̱o̱k. Rɛy Baibol kä ca lar tëëkɛ göök ka̱a̱cni bä. Kuɛlɛ tuɔɔk i̱di bikɛ a göök ka̱a̱cni. But Cɛytan bä tëëkɛ ca pɛl kädɛ mi lätdɛ ni rɛy ji̱ Kuɔth. Ɣöö bɛ cärkiɛn bɛ kɛ läli. Bɛ kɛ riet kä cärkɛ. Bikɛ Baibol naŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p bɛ nhɔk lɔcdiɛn ɛ min bi thiak kɛ kɛ. Kɛn dup da̱ŋ rɛw lɛt kɛ kä kakä Baibol. Kä ram mi lɛr kɛ kɔn ɛ Yecu Kritho. Wu ti kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ciɛw kɛ duɔ̱ɔ̱p mi di̱i̱t. Duɔ̱ɔ̱p in di̱i̱t naŋ na ni naŋ na däkä. Duɔ̱ɔ̱p in ciɛw ciɛw bä naŋ na ni naŋ na tekä. Duundɛ ɣöö cieŋkiɛn diaal kiɛ lätkiɛn diaal cikɛ päär. Duɔ̱ɔ̱p ciɛw ciɛw mi bumɛ lo̱ŋ kä jiäk bɛcɛ. Kä duɔ̱ɔ̱p mɛ mi di̱i̱t mɛ thiakɛ. Wä nɛy ti ŋuan kɛ jɛ. Duɔ̱ɔ̱p mi kui̱ jɛ. Ɛ jɛn gua̱a̱th ɛnɛ mɛ. Ɛn ɣöö banɛ car rɛy dum ni da̱ŋ. Ɛ duɔ̱ɔ̱p mi banɛ guɔ. Ɛ duɔ̱ɔ̱p di̱i̱t mɛ. Min ji̱ nyiŋ wa̱a̱ thi̱n ɛ thiak. Kiɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ tɔt mɛ. Mi ci nyiŋ wa gak raarɛ. Ɛn laŋ ni Kuoth. Ko bɛ kɔn bo̱th kä bɛ kɔn luäk kɛ kɛn tɔ diaal di cɛ kɛn. Ɛn bi kuäär Kuoth bɛ te kɛɛl kɛ yɛ kä bɛ yɛ bo̱th bɛ kɛn thuk Kuoth ti gɔw ti canɛ liŋ ti kɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Banɛ laŋ. Ɛ jɛn Kuäär nhial kɛnɛ piny, Kuoth mi ci thia̱a̱ŋ kɛ kɔc lɔaac kɛnɛ päl dueeri. Lä nɛy lɔc tɛth mi di̱i̱t kɛn thaak ɛmɛ. Kui̱ gɔɔy kädu Kuäär, kui̱ nhök kädu. Mi ci yop tëkda rɛy thaani diaal te cakɛ ben nhiamdu kɛ keti. Kä go̱o̱r nɛy ɣöö bakɛ kɛ liŋ kɛn ti̱ti̱ kä bikɛ cop lɔcda. Kä bikɛ jakä räth kä nɛy kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö bikɛ cop lɔcdiɛn kɛ Yiëë Thok kädu mɛn kɔ. Ɛn bo̱th nɛy rɛy thaani wäär kä ti̱ti̱ ti cikɛ nööŋ thi̱n gua̱th kä tha̱a̱ŋ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Kä bikɛ naŋ, bikɛ bo̱th rɛy buɔykä min cikɛ naŋ thi̱n kiɛ bak wa̱a̱ cikɛ naŋ thi̱n. Kui̱ ro̱o̱l in dɔ̱diɛn. Ɛn bo̱th nɛy kä bakɛ ji̱ kuɔ̱ɔ̱r. Kuäär rep nɛy kɛ ŋäc mi ro̱ŋ kä ruaacniku. Ko bakɛ lat, bakɛ lat ni min go̱o̱r lɔcdu jɛ kä nhɔk lɔcdu jɛ. Kɛ luaŋ ŋa, kɛ luaŋ Yiëë kä min ci ka̱m kɔ. Kɛ ciöt Yecu ɛn ci ti diaal ti ka̱m kɔ kɛ jɛ. Ɛn ni teni kɛɛl kɛ nɛɛku diaal, bo̱th nɛy gaŋ nɛy, käm ti Kuoth tin diaal tin dak rɛy ŋäthkäda. Kɛ luaŋ mi bëë kä ji̱. Thiec nɛy ti diaal kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Ɛnɔnɔ.